Phainai 16 January o 2023 chwng YTF kaisa kotorma bike rally, motorcycle rally khaina thang tongo. O bike rally chwng airport ni simi Khumulwng jora khaijaknai. O bike rally khaimani karon hwnkhe chini ha bubagra eba Tipra Mothani chairman no lamsokna bagwi bo bini treatment sori hamya aswk din yagulo onek din pore bo Tripura hasteo sokna bagwi bono chwng YTF ni wngwi chwng sikla rok chwng bono grand welcome khainai. O grand welcome khainani bagwino kaisa kotorma chwng bike rally khainai. O bike rally chwng airport ni simi thik 12ta o chwng chengnai, tei ang media ni bisingtwi chini joto warriors rok je chwngno logi rwphainai, joto warriors no ang borokno 10:30 ni bisingo airport ni father gate o, main gate o phainani bagwi o jaga chwng kuthumnai. O jaga kuthummani pore bubagrani flight land khaikhe 12:20 rogo chwng oro simi start khai chwng route map hwnkhe airport ni hoite direct phai Salbagan twi khe, Nandan Nagar twi khe, Boniko Chomni twi, Khairpur Rani Bazar twi khe direct chwng Madhobari twi Khumulwngo thangnai. Hwnkhe Khumulwngo adino TWF ni bo kaisa rally kotorma tongo. Hwnkhe o rally o no thangwi chini bike rally stop wngnai painai. Hwnkhe omono ang joto chini YTF ni central ni adong rokno, district ni adong rokno, block ni tei primary ni tei jara active warriors rok, sengkrak rok no o bike rally phai manjak phaina bagwi koyo. Chwng personally level o bo chwng joto block presidents, district presidents tei je chini active warriors no chwng bongno call khaiwi ba phone ni maidome, message ni maidome chwng bongno already prochar khai rwkha. Tobo media ni bisingtwi jara nukya kho, tei chini joto Tiprasa dophani lukurokno bo chwng o media ni through twi message rwwi tongo je a dino chwng onek kotorma bike rally khainai. Chwng o bike rally bubagrano lamsogwi chwng o bike rally no chwng chengnai. Hambai. Chwng jaga jaga sara Tripura no Dharmanagar simi Sabroom jora joto jaga no, joto block o, joto district o no chwng joto nukhungo no nogo nogo thangwi chwng door to door khai tongo. Chwng YTF, TWF, Tipra Motha tei active je warriors rok, sengkrak rokno twi, sengkrakjwk rokno twi chwng jotono ek sathe chwng door to door khailai tongo. Chini Greater Tipraland no prochar khai tongo. Tei bwskangni je choba, o choba no bo chwng bubagrano kwplai khainai hinwi joto lukurok no chwng koi tongo. O one last fight khaitani chini thansa ni phan phunugwi chwng joto miliwi bubagrano chwng kwplai khailinai hinwi. Tai chwng je door to door khaima jaga o chwng joto je chini Tiprasa dophani lukurok hinwi, tai joto je alka bosong rok bo hinwi, jotono phainai je choba o bubagrano logi rwnai hinwi kok rwjak. Borok joto milwino thansa ni phan bai phainai je chongmari, phainai je choba o Greater Tipraland no twi bubagrano kwplai khainai hinwi jotono response o kaham. Abono karwi je bubagrano je thansa hamani, je o chongmarino naharwi tei kubuni bodolni youth rokni beder rokno nongni yang tei kuno thansa o choba o phainani bagwi kuno kobongmung rohorjakha ba koi sahojakha? Naidi, sara Tripura o joto jaga chini Tiprasa dophani lukurok ba siklarok je nwng swngmani, siklarok maximum no jotono thansa wngjak, thansa o phaijak, bubagrano logi rwna hwnwi, bubagrano bukti phan rwui bwskangno choba kwplai khainai hwnwi joto siklarokno prai 92% above siklarokno jotono ek wngwi ek jaga haijak thansani phan phunugwi bubagrano bukti phan rwi o Greater Tipraland choba o phainai chongmari o bubagrano kwplai hinwi no swmai tanglaijak. Na, je alada political party ni je youth je songothon kwrwi da, bong norokno je thansani mario phaina bagwi kok kobokjak nai. Jotono no koino tongo, kobogwi tongo chwng. Borok bo chwngno phan rwphai tong, chwngno logi rwphai tong, karon khe o Greater Tipraland demand joto lukurokni bagwino, joto Tiprasa dophani lukurokni bagwino, karon khe chini nijeni hao aswk bosor romwi chini hamkrai kwrwi tongmani, o hamkraino phairwna bagwi, chini Tiprasa nukhung rok teibo chwngsa rwna bagwino chwng o Greater Tipraland demand khai tongo. Bubagra leadership ni bisingtwi omono bongno bo ang koinai phaidi, norokno chwng welcome khaio, sob somoi nongno chwng welcome khainai, tei haidi ek loge chwng o Greater Tipraland choba khainai, Bubagrano bwskang sabo kwplai khainai. Tei kaisa ang swngna muchungma khai lai thanai salo Bubagra nijino khuk baithang ba sak baithangno IPFT bodolno eko thansani mario phaina bagwi koktwma swi horokha. Aboni dakha rok kuno bomo hai response rok mankha? Omo chini Bubagra je chini Tipra Mothani chairman, bo kobokjak, kaisa letter rijak. Hinkhe bongni je general secretary bai bo malaijak, hwnwi ang je khobor moto saimamani. Hinkhe phainai je o koyek dino positive mungsaswk dangno chwngbo aswk kaham khe saimanya, karon khe Bubagra joto kisu dealing khaio. Bubagrani leadership no joto kisu wngnai thansa borok jodi phaikhe ba chwng welcome, karon khe chwng jotoni demand, jotoni hamkraini bagwino o demand, jotono logi rwphaithung Bubagrano, omono no thansa hwno, thansa baino joto je party tongnai rok, alka party, jemon IPFT rok, nwng je samani borokbo logi rwphaithung hwnwi no chwng asa khaio, tei omo Bubagrano decision, mane Bubagrano final chini Tipra Motha o, Bubagrano saimanai. 16 tarikh o bike rally khlaina thangwi tongo, khe sara Tripura ni youth da phainai na bwswk bike jangnai aphuru? Omo chwng basically je sodor tongmani, jemon sodorni ashe pashe gana gani, oro simino jemon tabuk Sipaijala district, Sodor district, Khowai district, Teliamura district, o gana gana amchaino simi chwng duli khai tongo. Tai je hachalni rok khe je chini central leadership, district ni executive body, tai block ni executive body, YTF ni, tai primary, bongno khe welcome, borokbo phai logi rwphainai. Kintu je large number o phainai rok hwnkhe o gana gani district rokni no phainai. Tei kaisa miyani je lai thangnai salo nukjakha chwng je Congress bai CPM bwskangni chongmari rogo seat sharing rok khainani khnama nugo, salaima rok khnakha. Hwnkhe tabuk as a Tipra Mothani youth president hisabe aborokno nwng bomo hai khe naharmung ba bomo hai khe sana muchung abono? Naidi ang keboni against kok sana thangya. Kintu karon ki chini party o ang thaisingbo sakha. Joto naikolnai, joto decision rwnai, full and final Bubagrano, Bubagrano omo answer rwkhe ang hamjaknai, karon ki buini party tomong tong tong buini chwng nailak kwrwi, chini chwng, chini chobano chwng seriously khe khai tongo, jotoni chwng nogo nogo thangwi, jotoni nukhungo thangwi, joto Tiprasa dophano chwng koi tongo, chini logi phaidi thansani, thansa o, thansani phanno kwplai khainai hwnwi. Chini main motive khe Greater Tipraland no, tei joto lukurokno ek loge khe thansani phan bai Bubagrano kwplai hwnwi. Omono chini main motive, bui alga party tongmung tongya, omo chwng naiya. Mane abo bai kuno effect kwlaiya? Chini jaga kuno effect kwlaiya, karon ki o one last fight khaitani paithak lorai je Bubagra samani, o paithak lorai khaitani jotono positively Bubagrano logi rwnai tei bwskang salo kwplai khainai.